Israr dikin em bêjin na ji dagirkeriyê re, êdî bes e ji êrîşên dewleta Tirk re, bijî berxwedana Rojavayê Kurdistanê. Ew xortên rengê sor û şoreşê sê dikin xumariyan beranişan sê dikin. Bê navber hê ku gelê me sivîl hedef digirin heyanî gihişt asta ku endamê ragihandinê hedef digirin û şehîd dixin. Êdî ku em bibêjin dewleta Tirkî dagirker dixwaze aramiya ku Rojavayê Kurdistan Bakurî tu Sûrî tê de jiyan dike ku hemî gelê wê bi hemî pêkhatiya ve tê de bi aramî jiyan dike. Rêveberiya Xweser ku di bin navê Biratiya Gela de hatiye avekirin dixwaze wê projeyê têk bibe. Beramberî hemî dewletên Tirk, beramberî hemî dewletan van karê qirê jî gemar dike, sîlehê kêmyasal beramberî gelê me dişixulandin. Yek di bin dest de ne. Em dixwazin serkeftin ji wan re. Em yeketiyê ji miletê Kurd dixwazin. Em yeketiyê ji miletê Kurd dixwazin. Şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. سيرة حيث استهدفت البنية التحتية وبعض النقاط قوات سوريا الديمقراطية بسبب السبب واضح وهو عدم تقبل السياسة الديمقراطية في المنطقة التي تنادي بها عموم الشعوب في المنطقة وهذه الهجمات التي بدأت بها تركيا وبذرائع وهي بهدف إبادة الشعوب والنيل من حرية حركة الحرية. أما بالنسبة للدول الضامنة في المنطقة مثل كل من روسيا وأمريكا والتحالف الدولي في الأحزاب الوحدة الوطنية نناشد كلا من التحالف الدولي الضامنة وحكومة دمشق أيضا بتوضيح موقفها عبر بيان رسمي الإعلام العالمي حيال قيام الدولة التركية بالارتكاب المجازر بحق المدنيين والوطنيين. لذا ندعو جميع الوطنيين والشعوب في المنطقة أن يكونوا يدا واحدة إلى جنب جنب إلى جنب قوات سوريا الديمقراطية من أجل دحر العدوان التركي إلى على عن المنطقة وإفشال جميع مخططاته. عاشت مبادئ أخوة الشعوب، الموت للفاشية التركية، عاش شهداء بيان.